Мшыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьа сабшоуп, ус анакәха, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы зегь раҵкыс илахҿыху ахәмарреи аччареи зцу адырраҭара «Ажәархәмар». Иахьа еиндаҭлоит агәыԥқәа ҩба, ишаԥу еиԥш, акометақәеи арҵаҩцәеи. Изусҭцәада дара? Уажәыҵәҟьа еилаҳкаап. Наур Гәынба, адырраҭара «Шьыжьбзиа Аԥсынтәыла» амҩаԥгаҩ. Валера Берзениа, «Акваквиз» амҩаԥгаҩ. Нарсоу Абыхәба, ажәабжьқәа, аконцертқәа, ачарақәа мҩаԥигоит, амҩаԥгараҿ дыцәгьам, ҳахәаԥшып дшыхәмаруа. Смыр Аманда, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет актәи акурс астудент. Смыр Есмеральда, апедагогикатә факультет астудент. Ажьба Рада, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудент. Аҭыԥҳацәа арҵаҩы занааҭ алырхит. Агәыԥқәа зусҭцәоу еилаҳкааит, акометақәа ишаԥу еиԥш ари аҭыԥ ааныжьра ргәы иҭаӡам, аха исасцәа ҿыцқәан иахьа иаҳҭоуп арҵаҩцәа. Рыхәмарра ҳаршанхап ҳәа сгәы иаанагоит, аҭыԥҳацәа, бзиала шәаабеит. Ҳалагап ахәмарра. Актәи аиндаҭлара. Абаҩрҵәыра. Аҩызцәа, актәи аиндаҭлара иахьӡуп «Абаҩрҵәыра». Уажәы ишәеилсыркаап иара аԥҟарақәа. Ацәажәара ауӡом. Ахәмарра иааҳаԥхьо имоуп 30 секунд, уи аамҭа иҽҭагӡаны, заҟа жәа игәыԥ идирбо, убасҟак игәыԥ акәаталақәа зааигоит. Ииашан иҟарҵо аҭак азын ироуеит хә-кәаталак. Ажәабжь арыжьыр хә-кәаталак рцәыӡуеит. Уи еилкаауп ҳәа сгәы иаанагоит, нацәала ахыԥхьаӡарақәа дырбара ауӡом, насгьы аҭак ҟазҵо урысшәала ацәажәара азин рымаӡам. Зегьы еилкаауп ҳәа сгәы иаанагоит. Иаҳдыруеит, иаҳгәалашәоит. Ус анакәха, раԥхьа иалаго деилкаатәуп. Акаԥданцәа, шәаасыԥхьоит. Сзыҟаҵеи хәыҷык? Ишаԥу еиԥш, ари ахәмарра иахәаԥшуа ибзиаӡаны ирҵахьеит. Ацу ефа. Шәалагар шәылшоит. Цу, е, фа. Амаркатыл ҟаҵара. Зааӡа уҳәар. Нарсоу. Уаҵахеит. Уаҵахеит, уҭыԥ аанукыларц аҳәара ҟасҵоит. Иалагоит. Сара салагоит. Бара балагоит. Бҭыԥ ааныбкыларц аҳәара ҟасҵоит. Быхиоума? Сыхиоуп. Аҭыԥҳацәа шәыхиоума? Ааи. Ус анакәха, аамҭа. Аҽыҟоуп, аныҟәара. Анеира. Аҩра. Аҩра иашоуп, хәба. Ҵәыуа, аҵәыуара. Иашоуп, хәба. Иақәҳархеит хәба. Ақәа. Иашоуп, хәба. Аӡсра. Амшын. Уи. Аиха. Шәаамҭа нҵәеит. Аманда даараӡа ибзианы идбырбон ҳәа сызҳәаӡом, макьана ари алагамҭоуп, иҵегь шәыҽшәырҽеип, амхы акәын ишәлырбоз, аҭыԥҳацәа, амхы. Аманда, бҭыԥ ааныбкыларц аҳәара ҟасҵоит, илзеинаҳгап. Арԥарцәа, иааиуада? Ибзиан ҳалагап, Наур саҭоумҵан, Валера унеи. Наур, асҵәҟьа. Уи нас. Мамоу, ибзиан. Валера иҳаирбоит ибзиан, Наур аҭак ҟаиҵоит, уи азыҳәаноуп. Уиоума ибзиан шәалагарц зышәҭаху? Валера, ухиаӡам, арԥарцәа? Ҳаргьы, мамоу. Ус анакәха, аамҭа. Ацәажәара. Ацәажәара. Аҳәара. Аҳәа. Ақьышә. Аҿы. Дцәажәоит. Аӡәы дцәажәеит. Абз. Аҿаартра. Иақәҳархеит хәба. Хиагәым. Абырг, аҭаҳмада. Аҭаҳмада, иашоуп, хәба. Уалга, аамҭа ҳамаӡам иара. Аԥшра. Атәыҩақәа змоу атәыҩа, аџьма, ауаса. Ажьа, ажьа. Аамҭа нҵәеит. Шәахьиоу иахьа? Ажәа. Ажьа ҳәа. Шәаамҭа. Егьызар, ари закәызеи? Даараӡа ишьахәны идурбеит, аха. Абри закәызеи ҳауҳәаруеи уара? Аӡыс акәын. Аӡыс. Аӡыс акәын ишәирбоз, аҭыԥҳацәа, даҽазнык шәааҳаԥхьоит. Ажьеи аҳәеи. Аӡы аҭыԥҳацәа шааиуа жәдыруазаат иахьа. Быхиоума, Есмеральда? Аҭыԥҳацәа? Ҳахиоуп. Ус анакәха, аамҭа. Аԥыррара. Аԥырра, хәба. Алақәа. Ааи, иашоуп, абла, хәба. Иаадҳархеит хәба. Аҩра. Амел. Аҩыга. Анапы. Иаадҳархеит хәба. Аамҭа. Аҳаскьын акәын Есмеральда ишәлырбоз. Ибжьалыжьыз ажәа ахыц акәын. Ишәлырбеит ахыцқәа, абас ҟабҵар акәын. Иаразнак еилыркаауан ҳәа сгәы иаанагоит. Арԥарцәа, иааиуада? Наур Гәымба. Наур Гәымба, уҭыԥ аанукыларц аҳәара ҟасҵоит. Иаба? Ҳаԥшуеит, ибзианы иаҳурбар. Ухиоума? Аиеи. Аа, мамоу. Ҳахан, ҳахиаӡам, уҳамазҵаалан уаҳа, Беслан. Сшәазҵаалаӡом, сара ианысгәаԥхо аамҭа усыжьлоит. Бзиа. Аамҭа. Акәата. Ииашоуп, акәата. Ақьаад, ашәҟәы, абӷьыц. Ииашоуп, хәба. Уалга. Апарта, ашкол, акласс, ашкол, аҵаҩы. Ииашоуп, хәба. Аимаарыцқьага. Аӡы, аҳәынҵәа, ииашоуп, хәба. Аиарҭа, акаруаҭ. Аиарҭа, акаруаҭ. Ахыза, агәабан. Агәабан, хәба. Аамҭа нҵәеит. Абна. Абна акәын ишәирбоз. Наур! Нас дуқәымгәыӷӡеит, ибзианы ҳалагароуп иҳәеит, аха. Уи баша исҳәаз џьумшьан, уи алаф аҵаҵаны исҳәеит, Наур зегьы дреиӷьуп, зегьы ирдыруеит уи. Дурбыжкит утәала. Иеи. Стар ҟалома? Ааи, ааи, уҭыԥ аанкыл, иҭабуп, Наур, изеинаҳкып, даараӡа, даараӡа ахәмарра бзиа ааирԥшит иахьа Наур. Аҭыԥҳацәа, шәаҳаԥхьоит, шәҭыԥ аанышәкыл. Рада, быхиоума? Ааи. Аҭыԥҳацәа? Ааи, ҳахиоуп. Ус анакәха, аамҭа. Амҩа. Амҩа. Амҩахәасҭа. Акәара. Амҩа, амҩаду. Акәара, амҩа, амҩа. Акәара урысқәа. Амҩахәасҭа. Амҩа. Шәизыӡырҩ, Беслан. Ибжьаҳажьит хәба. Сыла иабаӡом. Шәаамҭа. Сыла иабаӡом. Шәаамҭа нҵәеит, аҵыхәтәантәи ажәа шәырбара дахьымӡаӡеит, акыркаламышә акәын. Уи аԥхьа ишәлырбон ацҳа. Сгәы иамун егьшәыҵасҳәеит, акәара урызго иахьӡуи ҳәа. Аха ишәмаҳазар акәхап, Рада, иҭабуп, ҭыԥ ааныбкыларц аҳәара ҟасҵоит. Арԥарцәа, шәаҳаԥхьоит. Арсик иагәыдҵеи? Даҽа каԥҭанк дшәыԥшаара ҳәа саԥхьоит. Сшәазҵааӡом, шәыхиоу, шәыхиаму. Аамҭа. Ақәа. Амацәыс. Ииашоуп, хәба. Аҳаргь. Ииашоуп, хәба. Аҽы. Амахцә. Амахцә. Ииашоуп, хәба. Абла, абла саркьа. Абла саркьа, ииашоуп, хәба. Акарпыжә, акарпыжә. Акарпыжә, акарпыжә, ииашоуп, хәба. Аамҭа, ииашоуп, хәба. Ҳахьӡеит, ҳахьӡеит. Даараӡа ишьахәны арԥарцәа хәмаруеит, есааира рыҩаӡара шҳарарку умбар залшаӡом. Ҳҽазыҟаҳҵон, ҳҽазыҟаҳҵон. Ҳтелехәаԥшцәагьы ргәы иахәоит ҳәа сгәы иаанагоит, аха аҭыԥҳацәа шәгәы кашәмыжьын, избан акәзар, ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп аҩбатәи аицлабра, акаԥданцәа реицлабра. Уаҟа зегьы аҽаԥсахыр алшоит. Ари аиндаҭлара иалагӡаны аҭыԥҳацәа арҵаҩцәа идырҳаит хәкәаталак. Ахәшьара бзиа. Аха агәкажьрак ҟашәымҵан, шәаԥхьаҟа шәыҽшәырҽеип, араҟа иузмырҽеиуа усқәа макьана сизбаӡом. Арԥарцәа акометақәа ракәзар, идырҳаит 55 кәатала, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ирзеинаҳкып. Иахьеиԥш абаҩрҵәыра аиндаҭлараҿы рхы аадмырԥшӡац, ишәасҳәоит аиаша. Беслан, арҵаҩцәа ирықәнагаз ахәшьара роуеит, хәба роуеит. Ҳәарада. Хымԥада, хымԥада, аха урҭ хәбақәа иҵегьы имаҷымкәа ирыцлап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, даҽаџьара ииашәымган секундқәак рыла ҳаиқәшәоит ари астудиаҿы. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп аиндаҭлара иахьӡу Акаԥданцәа! Акаԥданцәа реиндаҭлара. Акаԥдан. Акаԥданцәа реиндаҭлара. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ҳара ҳахәмарра иаҭаҳҵоит акаԥданцәа реиндаҭлара. Актәи аиндаҭлараҿы аҭыԥҳацәа ракәын изыӡбоз иалаго, уажәы Нарсоу ажәа уоуп измоу, иалагода? Бзиоуп, аҭыԥҳацәа алагап. Аҭыԥҳацәа алагап. Аҭыԥҳацәа, ари асценахь шәаасыԥхьаанӡа маҷк аԥҟарақәа шәеилсыркаар сҭахуп. Акаԥданцәа реиндаҭлараҿы акаԥдан иҭыԥаҿ даанхоит, егьырҭ ҩыџьа ахәмарыҩцәа асценахь иааҳаԥхьоит. Аԥсуа шәақәа роуп еилаҳкааша, иарбан ԥсуа шәоу аҭыԥҳацәа акаԥдан идырбо. Уи азын ишәымоуп минуҭк. Аԥҟарақәа еилкаауп ҳәа сгәы иаанагоит. Ааи. Уажәраанӡа еиԥш ацәажәара азин ҳамаӡам. Урысшәала аҭак аҟаҵарагьы азин аҟаӡам. Ус анакәха, аҭыԥҳацәа, шәҭыԥ аанышәкыларц аҳәара ҟасҵоит. Шәгәыдышәҵа. Аҭыԥҳацәа, шәыхиоума? Ааи. Акаԥдан? Сыхиоуп. Ус анакәха, аамҭа! Ақәа. Амш. Аԥсуа ақәа леиуан. Ақәа анымгыл илеиуан. Ииашоуп, ииашоуп, иузеинаҳҳәап. Даараӡа ишьахәуп. Акаԥданцәа реиндаҭлара абас ииашоу аҭак ала акыр ҵуеит иаламгеижьҭеи. Даҽазнык илзеинаҳҳәап арԥарцәа. Аҭыԥҳацәа, шәаргьы шәыссирын, шәҭыԥ аанышәкыларц аҳәара ҟасҵоит. Ашәа бзиа шәықәшәеит, автоканџьар иаԥхыӡ ибоит уажәы. Шәгәыԥ иазаажәгеит жәа-кәаталак, аус еицуны, шәеицхырааны. Арԥарцәа, шәааҳаԥхьеит асценахь. Ааи, шәаала, Наур. Асценахь ҳнеит, а? Ҳаибыҭоума? Абри Нарсоу ииҳәахьоу шәак умазар? Аиеи, шьыри, ҭари. Нарсоу ииҳәахьоу сымамзаргьы иаҳахьоу. Иаҳахьоу, ааи, бзиоуп. Уигь ҳнаалоит. Ани усҟан еиԥш диаанӡа иҭрыжьхьоу ашәақәа издырӡом. Аиеи. Мап, мап. Агәыԥ дад инанагӡо ашәақәа Нарсоу иҳарҳаӡом. Бзиоуп, ҳаибыҭаӡам. Нарсоу, уара? Саргьы. Ус анакәха, аамҭа! Аԥара, ахаршә, аԥара сфома? Аԥара, фама, фама, аколхоз ԥара уфама? Ииашоуп! Ииашоуп, Аԥсны 67 уи саргьы исҳәоит уи ашәа. Колхоз ԥара уфама? Аиеи. Фама, фама, ииашоуп. Даараӡа ишьахәуп, жәа-кәаталак азаажәгеит шәара шәгәыԥ. Аҭыԥҳацәа, даҽазнык шәааҳаԥхьоит асценахь. Иугәыдышәҵа. Ианбеишәауеи? Аҭыԥҳацәа, шәыхиоума? Ааи. Аманда? Сыхиоуп. Ус анакәха, аамҭа! Аицәажәара. Ашәаны? Бареи сареи ҳаицәажәоит. Мцәажәарада? Мцәажәарада ҳәара? Арбара? Аиҿаԥшра. Аиҿцәажәара. Мцәажәарада ҩыџьа аиҿцәажәара. Ашәоуп, ашәоуп. Ҩыџьа реиҿцәажәара. Ҩыџьа мцәажәарада реиҿцәажәара. Иароуп, ушьа шәаны иҳәа. Ҳаицәажәоит, ҳаицәажәоит, аха ажәада. Ииашоуп! Ииашоуп, аҵыхәтәантәи асекунд азыҳәан ииашоу аҭак ҳарҭеит, ҳаицәажәоит, ҳаицәажәоит ажәада. Даараӡа шәа ссируп, ишабырбаз са сегьазымхәыцӡеит, ҭелла ҳаицәажәап ҳәа. Жәа-кәаталак азаажәгеит шәгәыԥ, шәҭыԥ аанышәкыларц аҳәара ҟасҵоит. Амала, ашәа шҳәатәу рдыруазҭгьы арахь иаарымызт ҳәа сҳәеит. Ашәаҳәара егьрықәшәоит умарҵаҩцәа. Нарсоу, ашәа зҳәогьы абра шәтәоуп, иахьаҟара ианшәықәҿыц исгәалашәаӡом. Шәҭыԥ аанышәкыларц аҳәара ҟасҵоит, арԥарцәа. Уи азыҳәаноуп хымчыбжь ҳаанымгылаӡакәа ҳзаауа. Иҭауршәт. Издыруеит, саҭамыз. Уи аҵыхәтәантәи акатегориақәа рконкурс аҿоуп шәахьаиааиуа. Уа ҳмазҵаалан, ҳахьиама уалага? Ҳахиаӡам. Арԥарцәа, шәыхиаӡам, ус анакәха, аамҭа! Ицәгьоума иаразнак ишәҳәа? Макьана аҩны, иаԥхьо. Ахыб, ашьха. Ашьха аҟынтәи сыԥшуеит, сыԥо. Ақәцәа. Ашьха, ашьха актәи ажәа. Ашьха сеихырхәоит сара. Ашьха уеихырхәоит уара. Ииашоуп, ииашоуп, ашьхақәа уеихырхәоит уара, Аԥсны. Аԥсны 77. Џьара иумаҳацкәа иҟам абри ашәа. Иаашьҭаргылан Аԥсны 77 рашәақәа сықәшәон, уареи сареи ҳаицәажәоз шәалҵит. Аҭак узыҟамҵар ҳәа сымшәоз. Нас иуадаҩу? Арԥарцәа, даараӡа иссируп, 10 кәаталак азы аажәгеит, шәгәыԥ шәҭыԥ аанышәкыл. Ҳахәмарра иацҵо аҭыԥҳацәа даҽазнык шәҭыԥ аанышәкыларц аҳәара ҟасҵоит. Аҭыԥҳацәа шәыхиоума? Ааи. Аманда? Сыхиаӡам. Быхиаӡами? Ҳаҭамзи, а? Уаҳа шәеибамбаларц аҳәара ҟасҵоит. Валера. Аманда, ԥасара. Валера, уҩыза аусқәа еиҿҵаара ҽеим. Ҽазнык сбазҵаарыма? Аамҭа! Сара, ҳара, сгәы, сара сгәы, сызгәдууп, сгәаҵа дууп. Сгәаҵа, сгәаҵа иҭалар? Сгәаҵа иҭалаз дысшьуеит? Мрамза. Ииашоуп! Ииашоуп! Даараӡа сарлахҿыхуеит арԥарцәа, аҵыхәтәантәи асекундқәа рзыҳәан, уажәшьҭа ирзалымҵит анугәахәуа, аҵыхәтәантәи асекундқәа рзыҳәан ииашоу аҭак ааҳарҭоит. Мрамза, сгәаҵа иҭалан сытҟәаны сызгаз ауп ашәа, ииашоуп, даараӡа ишьахәуп. Аҭыԥҳацәа, шәҭыԥ аанышәкыл. Даҽа 10 кәаталак азы аажәгеит шәара шәгәыԥ, ирзеинаҳҟьап аҭыԥҳацәа. Арԥарцәа, ҽазнык шәаасыԥхьап. Аи, иҭабуп идуӡӡан. Уаҳа акроума ари ашьҭахь иҵегь? Даҽа гьежьык ҳамоума ари аҵыхәтәантәи? Аҵыхәтәантәи. Иҟоуп, хымԥада, ари ашьҭахь афаражәра. Аа, бзиа. Аа, уи Чарала ҳаҵахеит. Кампаниала. Аа. Нарсоу? Аамҭа! Сыблақәа. Сыблақәа, аҳа. Иблақәа. Быблақәа. Быблақәа рхара далнахеит бхара. Ииашоуп, ииашоуп. Аамҭа аанышәкыл. Ицала, да, баша. Даараӡа ишьахәуп. Нарсоу иашаҳәара ҳахнахын, маҷк ҳазыӡырҩып, ааҳгәахәит, акыс аамҭа рыман. Даараӡа ишьахәуп, 10 кәаталак азы аажәгеит шәгәыԥ. Абри ала ихыркәшоуп аҩбатәи аиндаҭлара, акаԥданцәа реиндаҭлара, ара агәыԥқәа шәеиҭоуп. Мыхәмаррагьы ауан. Ааи, шәмыхәмаррагьы алшон. Арҵаҩцәа ари аиндаҭлараҿ идырҳаит 30 кәатала, ирзеинаҳҟьап аҭыԥҳацәа. Иааихшьалан ирымоуп 35 кәатала. Арԥарцәа ракәзар, акометақәа. Даргьы идырҳаит 30 кәатала, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа. Иааихшьаланы ирымоуп 85 кәатала. Аҭыԥҳацәа, ирзеинаҳҟьап арԥарцәа. Ҳтелехәаԥшцәа, даҽаџьара ииашәымган. Секундқәак аамҭа шәаҳҭоит, ачаи мамзаргьы акаҳуа здызгалар сҭахуп. Секундқәак рышьҭахь ҩаԥхьа ари астудиаҿы ахәмарра иацаҳҵоит. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп акатегориақәа рконкурс. Акатегориақәа. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ҳагәхьаагара шәахьымӡаӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәы иаамҭоуп аиндаҭлара акатегориақәа. Аҳәара ҟасҵоит дара цәырыргартә. Араҟа ижәбоит еиуеиԥшым акатегориақәа, досу иамоуп иара ахә. Иақәышәҵо ахә шәырҳар, мамзаргьы ишәцәыӡыр шәылшоит. Ишәымоуп 30 секунд. Агәыԥ аҟынтәи аӡәаӡәа ааҳаԥхьоит ари асценахь, аԥҟарақәа еилкаауп ҳәа сгәы иаанагоит. Ааи. Ус анакәха, ушьҭа аҭыԥҳацәа роуп изыӡбо иалаго. Ишәҭахызар, арԥарцәа алаҳаргап. Арԥарцәа раҳҭоит, иалагап. Арԥарцәа шәыхьӡуп, шәалага. Ҳауа иалагода? Иалышх. Нарсоу, уи ушьҭа уара иуӡбартә ыҟоуп. Наур, унеи, хәыҷык унеи. Аманшәалара. Наур. Абзиараз. Аԥсуа чарақәа бажәга саҭамыз. Уажәы асезон ауп насгьы. Инҵәама? Аԥсуа чарақәа амыцхә шәырҳаит сынтәа аԥсуа чарақәа рҟны, ишәызшәырха. Абри ақалақь злаҳарбо еиԥшымзаарас ирымоу сыздырам ақалақь. Уи дара рҟынӡа ҳнеир иҳаилнаркаап, аха ҳнарбап. Иарбан категориоу иалухуа? Ҳҭоумырхан. Схәыцуам. Аныҳәақәа ыҟазаап. Аныҳәақәа ыҟазаап, даараӡа ишьахәуп. Еиԥшуп, иухашҭӡом Аԥсны. Аныҳәа ахә иақәаҳҵои? 30. 30, иуцәыӡыргьы алшоит, умдыруеи? Иаҳцәыӡаат, ирацәоуп иҳамоу. Ииашамкәа аҭак анаҟашәҵа, 30 шәцәыӡуеит. Иҳарҳахьеит ашәарақәа рҿы иааины. Шәыхиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ус анакәха, аамҭа! Амгьал ҳаурбо, ачашә ҳаурбо. Акәакәарқәа, акәакәарқәа. Ацәашьоума иҳаурбо, акәакәар акәу? Ацәашьы. Ацәашьы. Ажьырныҳәа. Ацәашьы амца дыркуеит, зехьынџьара идыркуеит, иарбан ныҳәари? Уцәшьакы аамҭа цо. Амашьына иҭатәеит, џьара ицоит, анышәынҭра иқәло. Изакәи иҳаурбо? Ааи, аишәа иадтәалеит. Изакәи иара? Ажьырныҳәа акәхап, изакәи? Аамҭа! Даараӡа уазааигәан, иагьуҳәеит, анышәынҭра иқәлоит, анышәынҭра иқәлоит. Нас иҳаурбар уи анцәа иныҳәашьа. Нанҳәа акәын, нанҳәа. Нанҳәа. Уҭыԥ аанукыларц аҳәара ҟасҵоит. Уҳәар исымдыруеи. Нас ишәыргьежьи аԥсуа чарақәа. Арԥарцәа, 30 кәатала шәцәыӡит. Ишыуадаҩыз сара иуасҳәеит. Аҭыԥҳацәа, шәаасыԥхьоит. Иааиуада? Сара. Аманда лхаҭа далагарц лыӡбеит. Иарбан категориоу иалаҳхуа? Амузыкатә рҳәагақәа. Амузыкатә рҳәагақәа. 20. 20? 20. 20. Аҭыԥҳацәа, шәыхиоума? Аманда? Сыхиоуп. Ус анакәха, аамҭа! Ачамгәыр? Ииашоуп, ачамгәыр! Иаразнак, иаразнак ала идлырбеит, иаразнак аҭак ҟарҵеит. Даараӡа имариан, аха 20 ахә шақәу убарҭан. Ҭыԥ ааныбкыларц аҳәара ҟасҵоит, 20 кәатала заабгеит бгәыԥ. 20 аҟны ачамгәыр ыҟазар, 10 аҟны иҟои, бес? Аха ари, абри акәхап. Угәы ишԥаанаго? Абри акәхап, азы. Аҟьаԥ-ҟьаԥ. Арԥарцәа, иааҳаԥхьоит асценахь. Валера Берзениа ҷкәын. Валера Берзениа, уҭыԥ аанукыларц аҳәара ҟасҵоит. Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа. Иарбан категориоу? Акатегориа сазхәыцуеит абри. Саб умган еиԥшым урҭ. Амузыкатә рҳәагақәа 30. Амузыкатә рҳәагақәа 30. Аҳа. Сшәазҵааӡом. Аамҭа. Амузыкатә рҳәага 30. Иадырсуеит. Аԥхьарца. Ирҟьома? Алаба, алабашьа. Алаба. Ааи! Аҟьаԥ-ҟьаԥ. Агәы. Агәы. Агәеисра. Агәы. Алагәы. Агәы. Агәылаба. Мап. Даараӡа еизааигәаны ишәирбеит, алаба иашаны еилышәкааит, агәы, аӷәы иацааиуа шәирбарц даҿын, аӷәылаба акәын ишәирбоз. Иацааиуа акәым, имбаӡеит ҳәа сыҟоуп. Исымбаӡеит уара, агәи аӷәи. Мамоу, исымбаӡеит ари агәылаба шакәыз. Уи азыҳәаноуп аԥхьа санахәаԥш, агәылаба уи закәи ҳәа сазгәоуп. Аҭамзаара шьҭаҳҵоит, ус акәзар, анаҩстәи ахәмарраҿы анбанқәа ирыцаҳҵоит. Иҭабуп идуӡӡан. Валера, уҭыԥ аанукыларц аҳәара ҟаҳҵоит. Сагьурым. Арԥарцәа, даҽа 30 кәатала. Уара, ҳаи, ишԥаҳҳәеи ҳаналага, иахьа ҳаҵахарц ҳҭахуп. Ҳәарада. Аӡӷабцәа иааир даара ибзиан. Ишәҭахызар аҩны. Ара шәыхәмар, аҳәара ҟасҵоит. Аҭыԥҳацәа, даҽазнык шәааҳаԥхьоит асценахь. Есмеральда, иарбан категориа иалаҳхуа? Аԥсаатә 20. Аԥсаатә 20. Быхиоума? Ааи. Аҭыԥҳацәа шәыхиоума? Ааи, сыхиаӡам. Ус анакәха, аамҭа! Ипрот. Ауар. Ипрот, нас. Ихысу иҟамзи. Аӡыцәа. Нет, ауарбажә. Иԥыруеит, нас иаҳшьуеит лҳәеит, нас иаҳфо. Ардәын. Иҭаҳшь. Ачон иҭаҳшь, нас иҟаҵеи? Акәты? Аты. Ауарбажә, ахьшь. Аамҭа. Шәаамҭа нҵәеит, Есмеральда лҭыԥан са сгылазҭгьы, уаҳа иасырбоз саргьы исыздырӡомызт. Ача акәын зыӡбахә лымаз. Абас иаҳбагӡар иркуан ҳәа. Аа, усоума шәа шәахь ишыркуа? Азакәан еилаганы иабмырбар акәын, шәҳаблаҿы инеиуеит акомиссиа, иаарласны. Бҭыԥ ааныбкыларц аҳәара ҟасҵоит, аҭыԥҳацәа 20 кәатала шәцәыӡит. Арԥарцәа иааиуада асценахь? Нарсоу даанхеит. Нарсоу. Иарбан категориоу иалаҳхуа, Нарсоу? Ишәҭаху шәҳәа. Абџьар 30. Абџьар? Аҭахӡами? Мамзар ақалақь, Аԥснытәи ақалақьқәа ракәзар. Шуҭаху. Иаҟаз абџьар, 25 аҟаз. Абџьар 25. Ухиома? Аи. Аамҭа. Ахыц. Ахәампал. Ахыҵҭра. Аиеи. Ахыҵҭра уи бџьарума? Мамоу, ахыцқәа ахьҭауҵо. Аҿаҟьа. Еи! Аҟара. Аҿы? Ҿыҭра? Мап. Ҽазнык иҳәа иуҳәаз. Аҭра, ахыц. Аҭра, аҭра, аиеи. Аамҭа! Аамҭа! Ииашоуп, шәазааигәан ари ажәа удыруазароуп, ус аилкаашьа амаӡам, абџьар зҭарҵо иахьӡуп аҭыҳәҭеи. Аҭыҳәҭеигьы. Валери, иудыруазма ажәа аиаша ҳәа? Ааи, издыруан, аха исхашҭит. Иҳәар иҭахын, аха есымша исаҳаӡом азыҳәан ауаҩы ажәа, ааи, ирацәоуп ус еиԥш ажәақәа, хархәара анмаҷхо улымҳаҿ иааиӡом. Ииашоуп. Иҟоуп уҩыза ауадаҩра иахьаҳтәыла. Иаҳа имариоуп. 25 кәатала шәцәыӡит аҷкәын. Аҭыԥҳацәа, ахәмарра иацҵо иааҳаԥхьоит асценахь. Бзиала баабеит, Рада. Бзиара жәбап. Иарбан категориоу? Аԥсаатә. Аԥсаатә ахә иақәаҳҵои? 25. Аԥсаатә 25. Быхиома? Ааи. Аҭыԥҳацәа? Сара мап. Нас ибыватәоу Есмеральда? Аиеи. Есмеральда дыхиазар. Аамҭа! Аӡыцәа? Аӡыцәа. Акәыкә. Акәыкәу. Аҵларкәыкә. Аҵларкәыкә. Ауарбажә. Ахьшь. Ахьшь. Иашоуп. Иашоуп, Рада, даараӡа ишьахәуп, аҭыԥҳацәа, шәаргьы ибзианы аҭак ҟашәҵеит, ҭыԥ ааныбкыларц аҳәара ҟасҵоит, шәгәыԥ иарҳаит 25 кәатала. Аҷкәынцәа, ирзеинаҳҟьап аҭыԥҳацәа. Уажәшьҭа, Нарсоу, иааҳаԥхьоит асценахь. Ҳашцац ҳцап, Наур. Наур. Исҳәаз умаҳаи? Иаанхақәаз абри зҵаарак сымоуп. Иҳәала. Ақалақь уи Аԥсны иҟоу ақалақьқәа роума, мамзар? Аԥсны мацара акәӡам, мап, адунеи аҿы уаҟәыҵ, иаҳуҳәоит, аԥсаатә ҳзымҳәеит, ақалақь акәым. Абри сгәы иаанагоит ақалақь рзы. Ақалақь угәы иаанагозар, уи бзиоуп. 30. Ақалақь 30. Иаразнак иҳарба, аратәи акәу, наҟтәи акәу, ҳа ҳтәы акәу. Мамоу, мамоу, мамоу. Уара? Егьиумҳәан. Уаагамаз, иҳадумгалан, уҩыза. Мап, ҳалагеит. Ҳалагап. Аамҭа! Аҳа. Ҳа ҳтәоума? Санкт-Петербург. Ииашоуп! Ииашоуп! Даараӡа ишьахәуп, 30. Саҭамыз, азҵаара сымоуп, абри 30 иаҳа изымариоу 25 абџьар аҵкыс. 25 ахаан. Ари хәмарроуп, ушәаны иумгаргьы ҟалоит. Аиеи, аиеи, мамоу, усоуп. Имариахеит, Наур шәырбашьа дақәшәеит, ииашаны азыҳәан. Ҳәарада. Ацҳа шәимырбар, иаразнак абас аҭак ҟашәҵозҭгьы. Хымԥада, хымԥада. Даур, уҭыԥ аанукыларц аҳәара ҟасҵоит. 30 кәатала шәгәыԥ иазаажәгеит, абыржәы акометақәа ргәыԥ аус шауз убарҭ. Иаҳҵо баб. Аҭыԥҳацәа еилышәкааит иҟаҵатәу, шәаҵамхароуп. Шәаҳаԥхьоит асценахь. Иарбан категориоу? Амузыкатә рҳәагақәа 25. Амузыкатә рҳәагақәа 25. Аамҭа! Аԥхьарца? Танго. Аҩыма? Ахыма? Ииашоуп, ииашоуп, ахыма. Даараӡа ишьахәын, шәахиамызгьы бгәыԥ иазаабгеит 25 кәатала, бҭыԥ ааныбкыларц аҳәара ҟасҵоит. Арԥарцәа, ирзеинаҳҟьап. Абас иаасҵоит, избанзар, Валера, сеиԥшуп. Уангылах, уааи. Бзиоуп, уара. Ҳара иааигәаны ирба суҳәоит, Бесик, иааигәаӡаны. Ауаа зны-зынла убас иаҳҵоит. Алафҳәара улшозар, иҳәеит. Иарбан категориа иалоу? Абџьар 30. Абџьар 30. Хәыҷык ҳааԥсеит, аиаша уҭахызар. Ухиоума? Руслан. Мап. Арԥарцәа? Уалага. Аамҭа. Аҟама, аҳәа. Ииашоуп, аҳәа. Даараӡа ибзианы иаирбеит сҳәаӡом, избанзар, Бесик, абри аҟама ыҟазаргьы убысоуп ишаирбоз. Акатегориақәа еиҿызкаауа уаҩы дуԥсахроуп. Хымԥада. Ҭыҳәҭеи, абрахь 30 акәым, абрахь иҭыганы иргылатәын. Аҭыҳәҭеи гран-при. Знык ала уаҩы. Аҭыҳәҭеи имариазшәа сгәы ибон са. Уи избанзар, уара аҭыҳәҭеи мчыбжьык ахь хәынтә иуаҳауеит. Ааи. Ҳара мап. Ҳара ҳаԥсҭазаара аҟны знык. Иахьа. Егьаурым. Арԥарцәа, егьа ус акәзаргьы шәгәыԥ иазаажәгеит 30 кәатала. Ҭабуп, аҷкәынцәа. Ирзеинаҳҟьап арԥарцәа. Арҵаҩцәа, даҽазнык асценахь. Иарбан категориоу? Аныҳәа 25. Аныҳәа. Уи баша ибгеит. Ацәашьы, ацәашьы ҳабгеит. 25. Быхиоума, Есмеральда? Ҳахиоуп. Аамҭа! Аҳа, акы. Цәыббракы. Аныҳәа, цәыббрамза. Адырра амш. Ииашоуп, ииашоуп, адырра амш. 25 кәатала Есмеральда лгәыԥ иазаалгеит, ҳҭыԥ ааныбкыларц аҳәара ҟасҵоит. Иаразнак аҭыԥҳацәа ирзеинаҳҟьап аҷкәынцәа. Иаразнак иубарҭоуп араҟа арҵаҩцәа ргәыԥ штәоу. Адырра амш аамҭа рацәа ақәдмырӡит аҭҵаара. Иааиуада, Валера, акамерақәа шәҟынтәи? Аҳәа бзианы иҳаирбеит, иудыруеи, даҽазнык дхысыр. Уаҳа исаҳәа. Иҳәеит, иҳәеит, лҳәеит, рҳәеит. Иҳәеит, лҳәеит, лҳәеит, рҳәеит. О, наныкьара. Иахьа 30-қәа нханы иҟоуп макьана са сызхәаԥшуа. Бзиоуп, ус анакәха, аԥсаатә ҳгап 30. Ҳзыцәшәо, ҳзыцәшәо. Ҳаԥсы Аԥсаатә 30, Валера, ухиоума? Ҳәарада, мап. Ҳәарада, мап. Ҳәарада, актәи ахәҭа даараӡа саргәырӷьо салагеит. Ҳәара аҭахума? Аамҭа. Мап. Атәы. Апарпар. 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 Ататашь. Ииашоуп! Ииашоуп! Даараӡа ишьа. Иалудыра. Уа, угәыдыскылоит. Ататашь уага. Итаташьуп ҳа ҳтаташь, анбан аҟынгьы иануп уи аҩыза ажәеинраала. Нарсоу, даараӡа ишьахәны аҭак ҟауҵеит, Валера, аферым, 30 кәатала угәыԥ иазааугеит. Таташь. Аҭыԥҳацәа, асценахь шәааҳаԥхьоит. Мамоу лҳәеит. Арада, иарбан категориа иалыбхуа? Ачыс 20. Даараӡа ишьахәуп. Быхиоума? Ааи. Аҭыԥҳацәа? Ҳахиоуп. Аамҭа. Алҩа. Ашәырҩа. Амца. Амцабз. Аџьықәреи. Абанан. Амандарин. Алаҳа. Аамҭа! Аамҭа! Даараӡа базааигәан алаҳарҩа. Алаҳа уи ашәырқәа ркатегориа ҳамазҭгьы усҟан алаҳа ҟаҳҵон, аха ачысқәа роуп, ара лаҳарҩан. Даараӡа ибзианы иабырбеит, абанан анышәҳәоз шәазхәыцыр акәын алаҳа. Банан лаҳарҩан. Даараӡа ишьахәын, аха 20 кәатала шәцәыӡит, аҭыԥҳацәа. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, абри ала ихыркәшоуп ахԥатәи аиндаҭларагьы. Еилаҳкаап агәыԥқәа идырҳаз. Акометақәа ргәыԥ идырҳаит ари аицлабра иалагӡаны хә-кәаталак. Ирзеинаҳҟьап. Шәара ус шәалагеит, ҳара ус ҳалгеит. Арҵаҩцәа ракәзар, ари аицлабра иалагӡаны идырҳаит 60 кәатала, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа. Ахеиндаҭларак реихшьаала ҟаҵом. Акометақәа идырҳаит 90 кәатала, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ирзеинаҳҟьап. Арҵаҩцәа ракәзар, ирымоуп 95 кәатала. Иҭабуп! Аӡӷабцәа, иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәоит. Абарҭ арԥарцәа ириааиуа аӡә дҟалазар. Ҳатҟәаны ҳрыман, иҭабуп идуӡӡан. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, иаанагозеи ари? Иааиуа ахәмарраҿы ҳара ҳрыцыхәмарлоит арҵаҩцәа, даҽазнык ирзеинаҳҟьап арԥарцәа, аҭыԥҳацәа. Абри ала иахьатәи ахәмарра хыркәшоуп, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, ишәаҩышәмыжьлан, зегь раҵкыс илахҿыху ахәмарреи аччареи алаф изцу адырраҭара. Ажәа рхәмар!